Odtąd nie ma ani strzelców, ani drużyniaków. Wszyscy, co tu jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi. Jedynym waszym znakiem jest odtąd orzeł biały. Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że pierwsi pójdziecie do królestwa i przestąpicie granicę rosyjskiego zaboru jako czołowa kolumna wojska polskiego, idącego walczyć za oswobodzenie ojczyzny. Wszyscy jesteście równi wobec ofiar, jakie ponieść macie. Wszyscy jesteście żołnierzami. Nie naznaczam szarż. Każę tylko doświadczeńszym wśród was pełnić funkcję dowódców. Szarże uzyskacie w bitwach. Każdy z was może zostać oficerem, jak również każdy oficer może zejść znów do szeregowców, czego oby nie było. Patrzę na was jako na kadry, z których rozwinąć się ma przyszła armia polska, i pozdrawiam was jako pierwszą kadrową kompanię. Manuje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na boję tę rusza. Ojda, ojda dana kompania, to pana nie masz, to ja pierwsza nie masz. Ojda, ojda dana kompania, to pana nie masz, to ja pierwsza nie masz. Dziury i na boska płaty, to pierwsza kadrowa idzie na armaty. Ojda, ojda dana kompania, to pana nie masz, to jak pierwsza nie masz, nie. Ojda, ojda dana kompania, to pana nie masz, to jak pierwsza nie masz, nie. Warszawy mamy długą drogę, ale przejdzie wszystko byle tylko w nogę. Ojda, ojda dana kompania, kochana nie masz, to ja pierwsza nie masz, nie. Ojda, ojda dana kompania, kochana nie masz, to ja pierwsza nie masz, nie. Pobijemy po drodze, mockani padnę, warszawianki będziem całowali. Ojda, ojda dana kompania, to pana nie masz, to ja pierwsza nie masz. Ojda, ojda dana kompania, to pana nie masz, to ja pierwsza nie masz. Nie. Pierwsi naprzód podniesiona głowa, bośmy przecież pierwsza kompania kadrowa. Ojda, ojda dana kompania, kochana nie masz, to ja pierwsza nie masz, nie. Ojda, ojda dana kompania, kochana nie masz, to ja pierwsza nie masz, nie. Da Bóg nam kiedyś zasiąść w Polsce wolnej, od żyta złotej, od lasów szumiącej. Da Bóg, a przyjdzie dzień nieustający dla srebrnych pługów udręki mozolnej. Jeszcze oddźwiękną kamienie na młoty i z twardym ziemia pogada lemieszem. I z wszystkich jeszcze kamieni wykrzeszem iskier snop złoty. Więc gdy wiosennym oglądam wieczorem w mgły otuloną zagonów szarzyznę, ktoś w moim sercu wykuwa toporem moją ojczyznę.
mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię. Łani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Łani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi konika cisawego, dadzą mi konika cisawego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi kabacik z wyłogami, dadzą mi kabacik z wyłogami. I czarne buciki, i czarne buciki z ostrogami. I czarne buciki, i czarne buciki z ostrogami. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną, dadzą mi manierkę z gorzałczyną. A żeby mnie tęsknił, a żeby mnie tęsknił za dziewczyną. A żeby mnie tęsknił, a żeby mnie tęsknił za dziewczyną. Pójdziemy za Bogu na balety. Pójdziemy za Bogu na balety. Magnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Magnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Żołnierze, rok temu z garścią małą ludzi źle uzbrojonych i źle wyposażonych rozpocząłem wojnę. Cały świat stanął wtedy do boju. Nie chciałem pozwolić, by w czasie, gdy na żywym ciele naszej ojczyzny miano wyrąbać mieczami nowe granice państw i narodów, samych tylko Polaków przytem brakowało. Nie chciałem dopuścić, by na szalach losów ważących się nad naszymi głowami, na szalach, na które miecze rzucano, zabrakło szabli polskiej. Że szabla nasza była mała, że nie była godna wielkiego 20-milionowego narodu, nie nasza kultura. Żołnierze, poszliście za moim rozkazem bez wahania, bez chwili namysłu, czy los wasz nie będzie podobny do losu tylu poprzedzających nas pokoleń żołnierzy polskich. Poszliście, by stanąć w obronie, jeśli już nie szczęścia ojczyzny, to przynajmniej jej honoru. Wyrobił się z nas ten typ żołnierza, jakiego nie znała dotąd Polska. Z młodego chłopaka w naszej atmosferze wyrabia się szybko spokojny, równy, stary żołnierz, przygotowany na długą i żmudną pracę, nie spalający się jak słoma w pierwszym drobnym ogniu. Żołnierze i towarzysze broni, i teraz, jak na początku, jesteśmy tylko awangardą wojenną Polski, a także jej awangardą moralną, z umiejętnością zaryzykowania wszystkim, gdy ryzyko jest konieczne. Żołnierze,
Smutno mi, że powinszować wam olbrzymich triumfów nie mogę. Lecz dumny jestem, że dzisiaj z większym spokojem mogę do was jak ongi zawołać. Chłopcy, naprzód, na śmierć czy na życie, na zwycięstwo czy na klęski, idźcie czynem wojennym budzić Polskę do zmartwychwstania.